Tunai-ah a minthang vangvang i siapa Sia C.K. Khai mopawi vai panin ah cih thulu tawh thu tawm kikum leng ut hang in ah, hih dan kong gen ciangin ah Sia Singpi in mi thu la gen ngei lo a, bang ahi tam ci-in ah a lamdang sa zong om ding. A hoih lam maw, a sia lam maw cih zong a ngaihsun kha zong tampi om ding. Reaction dan maw ci leng zong hi tuan lo maw. In ah reaction khawng zong pen bawl ngap lo cih ciang a, a van le a na a nei lo cih zong hi lo in ah, thugen i kivat loh tawh, tua ciang a reaction bawl cih pen ol lo maw. Tun ei mite bang pen, ei mi reaction a bawlte bang pen a zom zo den ki-om lo e. Ka et et ciang a pen reaction a bawl uh hang a amau i feeling ta lut zel e maw. In ah amah reaction i bawl ciang a pen tua a piangzia ei deih loh zong pen a phat tak le phat zawh ding kisam e maw. In ah reaction a bawlte bel a ton a ciang a amau le amau khat le khat kikapna cih dan khawng ah hong piang zawsop in ah, in cinopna reaction bawl cih pen ol taktak lo in ah, ei le ei i kicontrol theih mateng, cih dan ci ni in ah. In ah tutung pen reaction zong hi lo, Sia C.K. Khai pen ko hun khat lai-a pawlpi khat ah zong tawmvei omkhawm ngei, a kithuah ngei, ka kum uh zong a kigual hi in ah, tua bek tham lo ka min uh zong pen a kibang dektak. Amah pen Cin Kim Khai, kei pen Cin Kim Sing hi in ah, min zong a kibang dektak hi in ah, tua hi ciang a siapa lungdampihna lamsang hi zaw in ah, ka gen nop bulpi pen tua amah i a kalsuan a tungtawn a mailam ah amah i kalsuan theih dan ding pawlkhat kei ngaihsut ngei maw. Tua lai hi, tua ciang a midangte in hih dan a kalsuan leng a hoih tam cih khawng tua kigupna khat hi zaw in mah, tua khat ngen ning in ah, tua zawh ciang a pen hih tua a mopawi vai tawh kisai in ah them zong hong behlap ning in maw. A masa in ah hih dan a idea hoih nei cih pen hoih mahmah hi. Tua pen gamdangte in ah entrepreneur ci in ah Sun Tzu ti thun maw. Idea mi i ngaihsut loh, mi i bawl loh khat bawl cih pen entrepreneur ci in ah Sun Tzu ti thun, na thak pankhia i ci diam maw. Tua dan a, tua dan nam hi in ah, tua hi ciang a siapa pen a thupi mahmah khat hi ci in ah a masa in ah gen nuam hang in ah, ka gen nop bulpi pen amah Pasian nasem khat ahih mah bang a, amah i a mopawi pen Pasian thu tawh hong pan ci ni, cinopna mopawi crusade ci dan a hong zat pen hoih ka sak mahmah hi in ah. Bang hang hiam cih leh ei mite in ah Pasian thu ah i lut a leh za ah za, cinopna pen hih i ngeina lui teng khempeuh zong nusia ngam a za ah za i lut ngam ding ci pen ka ngaihsut ngei khat hi in ah. Bang hang hiam cih leh i Khristian nuntakna pen tulaitak ei Zomite ah pen nawine dinmun kitam mahmah in ah, a hang pen in ah i ngeina luite kinusia lo, i Zo ngeina luite tawh Pasian thu tawh mehkhawm lai i hih tak ciang a hi in ah, tuni siapa in ah hih dan a mopawi crusade ci dan a hong pat mah bang a, nidang ciang a i Zo ngeina Khuado pawi, Khuado crusade ci ding in ah, a Zo ngeina teng, i Zo ngeina i zat, nidang a bang pen khuahun hoih lai bang i Tedim ah ulian teng, Kawlgam ah ulian teng kisam in ah i ngeina pi ci in ah Zo zubel hong kitung pah cih khawng maw hi in ah, i ngeina lui i cihsa mang a, i pu le i pa hun lai a teng khatvei kikai kik in ah, a hoih lo maw ci leng hoih napi in ah, ahi hang a leitung thu tawh kimeh kik, kisuk kik i cihnopna, i gennopna hi in ah maw, a hoih lo lam a kigen hi lo in ah, tua dan a a paisuak nuamte ding a a cianpiakna hi zaw in maw, tua khat i telsiam ding. Hi in tua hi ciang a Khuado pawi cih khawng, Sialsawm Khuado, i Zo ngeina, Zo minam ni cih khawng bawl ding in ah, biakinn ah crusade camp a nei ding cih khawng le, ka thangah mahmah pen Mizote hi in ah, amau pen amau i ngeina khempeuh a vek a laih khin in ah, Pasian thu bek, Christmas, kum thak, Good Friday cih khawng pen, Easter Sunday cih khawng pen amau ding a pawi thupi hi ziau in ah, amau i minam pawi nengnengte pen nusia ngam, za ah za lut pen Pasian lungdam, Pasian lungdam ahih ciang a, amau i Mizote sungah mangmu thei, vankah cih khawng tampi tak na om pah e maw, thupha na sang mahmah hi in ah, cinopna thupha i langkhat ah Satan in zong hazatna siatna om mah bang a maw, a yang thupha pen na sang mahmah. Tua bang a min zong pen a pu le a pate tapsak nawn lo in ah, Pasian bek tapsak. Numei hi ta leh, pasal hi ta leh, lal pan a kipan ding, pasal khempeuh A tawh tawp ding, numeite I tawh tawp hi ziau in ah, vai siang mahmah lele. Kei bang ka ngaihsut pen bang hiam cih leh, i tate pen en min tap kha lo in, i nu i pate, i pi i pute khawng in tap cih pen bel, ei ta pen en min phuak ding. Kawlte Mangte in ah a zat pen tua hi ve. Hi in ah kei bang pen hih dan a khangngui ci mai leng, ngeina tuam phual ka laih sawm pen, tua sungah zong hih pen a pa hi in ah, a kihel in ah, ahi hang a ei mite in, ahih kei leh i nu le pate in hong telkhialh loh nang bel, kei i ta liante pen Zo ngeina dan mah a, ka nu ka pan tap ding, a pi a pu in tap ding in ah, a yang ka tute, kei tap dingte pen ken tang nawn lo ding. Tua zong pen ka zi zong ka gensa hi ve. Ken tang nawn lo ding in ah, ka taten, ka tu pen, amau, a ta pen amau min tap ding. Amau deih banga, ama sung pana a piang pen, ama deih banga min phuak ding, pia ding, cih pen khong ka cih nopna tua dan pongsan maw. Tua dan a i kalsuan zia a hoih pen, kalsuan zia a hoih khong pen kipat ngam ding thupi cih dan in ah, tua hi cianga hih ngeina khat tawh i Pasian thu tawh i mehzel pana hih i ngeinate pen a min beka omsak ding in ah Pasian thu tawh za a za pai theihna pen hih mopawi bek hi lo a, a dang ah zong zom to thei lai leng a hoih mahmah ta maw cih khat, tua khat a diakdiak a kua gen nop pen tua pen hi ei maw. In ah tua lo a, mopawi vai themcik khat ung behlap leng pen hih dan a zang cih pen bel tua pen ei thu hi lel ve. Hi na ka cih nopna hoih maw hoih lo cih bel wephan thei om lo. Ei suak taktak a ei bawl, ei lungkim ding nambat khat thupi pen tua hi hang maw. Tua ciang nihna ah mipite lam pana hih pen a siapa i a kalsuan zia pen manzaw in ah midangte a zat pen ahi lo maw cih khawng a zong ngaihsun thei kha ding maw. Tua dan a ngaihsun kha te dinga ngaihsut theih nang maw. Themkhat ong behlap nuam leng pen hih ei a tamzaw i zat mopawi ngeina pen i pu le i pate i zat hi lo. Ina Mangkangte i zat ahi ve. Hi mah, Mangkangte i zat hi na a diakdiak a Mangkang Christian Pasian thu masate i zat hi na kum zalum tampi tak a kizatna a tuamtuam a a zatna sung pana a hoih penpen mah ci a tu dong a kizang ei cianga a hoih penpen ding mah a kizang suak ei ciang tua pen cihnopna pen hoih veve hi cih khat pen tua khat ka cihnopna pen a koi pen manzaw ding cih khawng i ngaihsut a leh maw. Hi na Mangkang Pasian thu um masat den na hoih pen in teh ci a ong zop tohtoh ngeina khat pen tua zong pen a sia hi tuan lo cih khat zong i ngaihsut theih ding ci na ngen nuam ing. Hen tua cianga siapa i mopawi sungah hoih mahmah ina a nupa uh a nu le mopa na kam kiciamna kei pen tua dan ka hih manin na tua dan hun ciangin na tua dan ci in ci na khat le khat in na khat tungah ong telsiam in cih ngetna dan kihel ai ve hi na tua zong pen hoih mahmah. In a yanga ka lamet ong tua khat a gen suak tam cia ka lamet khat pen bang hiam cih leh ama tung pana langkhat tung pana gen hi lo na ken nang tua ong cin ding. Ken nang, nang pen bangdan bangdan na hi zonga ken tua hun ciang ong na ong maisak veve ning, ong it veve ning cihna ken bang pen ning cih lamsang pen ken a mu nai lo maw, a mu kha lo maw, ahi kei leh cih dan khat hi na tua hong zong kei lamet toh om hi na. Tua ciang i siapa mopawi pen lungdampihna la hi. Tua cianga hi dana Pasian thu sunga za a za i ngeina khempeuh zong pen Pasian thu tawh za a za lai a kalsuan toto zo leng a hoih ta maw cih muhkhiatna ong pulak hi ngei. Lungdam ei. Topa na siapa le innkuan thakte Topa na suan le khakte ong pia in thupha ong pia in a maban masuan a daupai gualzawhna thuphate ong piaksak ngiat ta hen. Hi na hatah i ci diam maw khat ko nih bang pen ka dan zi ka neih dan uh kibang maw, kei zong ka sang naupangte tung pana ngah tua cianga ong ngai ing cih hong kigen ngei lo ina kiteng ding cih pen mawtaw tawh vak kawma mawtaw sungah kigen cih hong hi na a kibang tampi tak na om cih khat zong. Ok, lungdam.